Waaw, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ. Ali too kendoolu niŋ ali jamu diimaa la. Bii ɲiŋ January karoo tili 18, 2022, ɲiŋ saŋo kono. Baadiŋolu, ka ali kalamutandi ko hani bii ali be lamoyi kaŋ AR Radio la Spain bankoo kaŋ Sahel saatewo kono, n na segment fulanjaŋo meŋ kibaaroolu la karoo la, ka meŋ futandi ali ma, alitolu lamoyirilaa kendoolu la, aniŋ mennu ka n jiibee n na platformoolu bee to, meŋ be ko n na YouTube channel o to, ka taa n na Facebook channel sabo ɲiŋ bee to. Niŋ ali dunta n na YouTube, ali ka ali subscribe. Dukare ali daani, ali ka ali subscribe. A maŋ ali cost feŋ wo feŋ na. Ali ye like, ali ye beleniŋo fanaŋ activate. Ali ye a share, aniŋ ali kafuɲoolu si naa je moo jamaa si a view noo. Niŋ ali bota wo to, n na Facebook platformoolu bee to, ɲiŋ platform saboo bee meŋ mu Alhaji Adama Dibba ti, My Blog, aniŋ Alhaji Radio, niŋ ali dunta, ali ye a like, ali ye a share, ali ye n follow. So, ɲiŋ mu kuu le ti, a ka yiriwaa doroŋ ne samma naŋ platformoolu to, aniŋ n na dookuwo ɲiŋ, ka a je ko ali ye a appreciate le, wo dammaa le mu, joo buka bo ali buloo kono meŋ si ke kodoo ti, si meŋ joo ntolu la karoo la, bari komeŋ doroŋ ka pageolu niŋ n na channelolu ke taa ke sembentuyaa. Wo kamma la, doo koteŋolu be jee le mennu fanaŋ si naa ke ntolu fanaŋ ye munafaŋo ti wo la karoo la, company meŋ ka i la masiŋolu use teŋ. Yoo, ka continue kibaaroo la, ɲiŋ kibaari doo meŋ lafita a karaŋ na saayiŋ teŋ, meŋ be dendiŋ Supreme Court ye bayiroo ke UDP la review application o ɲiŋ na. Komeŋ kunuŋ i siita meŋ na, i maŋ soŋ. I ko hani bii itolu be bambandiŋ i ye meŋ muta nuŋ UDP la petition o la kuwo to, election petition o la kuwo to. Hani bii a te kiliŋo le mu. Ko Rule 11 la kuwo ɲiŋ meŋ ɲinnu maŋ a timmandi, wo ye a tinna ko i te sii la ka i la petition o jiibee, a seyimba koolaa i naata motion o meŋ fanaŋ samba naŋ koteke, i ko i te a taa la ka a jiibee, ka a review, puru kuwolu taata ɲaameŋ. Wo kamma la meŋ ye ɲiŋ kibaaroo safee, wo le mu Standard la kibaari taalaa meŋ kamma be kiitidulaa to, i ka a fo a ye ko Bruce Asemota. Bruce Asemota, wo le ye ɲiŋ kibaaroo safee. Meŋ be a karaŋ kaŋ, Alhaji Adama, AR Radio Spain bankoo kaŋ, Sahel saatewo kono bii ɲiŋ wuraaroo la. Ka continue kibaaroo ɲiŋ faŋo kono, meŋ be jee to Supreme Court, komeŋ i ye taaroo ke de, komeŋ over the Chief Justice, komeŋ Chief Justice wo le ye ɲiŋ decision o taa ko, i ka a fo meŋ ye Hassan B. Jallow, aniŋ a dooɲoo judge naani koteŋ. Kunuŋ i ye bayiroo ke ɲiŋ application file o ɲiŋ na, meŋ United Democratic Party, UDP, wo lelu ye taamu ɲiŋ motion o ti, motion o meŋ puru ka jiibeeroo ke koteke muŋ na, wo le mu court earlier decision, wo le mu kiitidulaa ye sinfaali meŋ taa i la kuwo to, i ye taaroo meŋ ke wo to i loodulaa, puru i se mura ka i ye a jiibee kuu ke ko, itolu ye meŋ fo mistake o wo le keta jee to. Bari kiitidulaa maŋ soŋ, Hassan B. Jallow, aniŋ a doo koteŋolu meŋ be a maakoyi kaŋ, meŋ be ko judge naani koteŋ, i maŋ soŋ hani bii, i ko daameŋ be mutariŋ i bulu, i ye a muta wo le to. Ka continue, i ko United Democratic Party, saayiŋ teŋ meŋ a ye safeeroo ke application o la ka kani ɲinindiroo ke kuwo la before the apex court, komeŋ ɲiŋ kiitidulaa ɲiŋ na, wo le mu muŋ ti doroŋ, puru i si naa, i si jiibeeroo ke i la decision o la, meŋ i ye a dii nuŋ, itolu kiitidulankoolu, meŋ keta December karoo tili 28 ti, i ye decision o meŋ taa UDP la kuwo to puru i se mura ka i ye a jiibee kuu ke. I ko la le mu Supreme Court, komeŋ Supreme Court wo waatoo la le mu, ɲiŋ petition o meŋ i ka a fo teŋ, i naata naa kalaa borondi a kaŋ, komeŋ ka a je ko kuwolu le be jee UDP maŋ meŋ timmandi, i ka a fo daameŋ ko, luwaa bundaa meŋ be dendiŋ election kuwo la petition o la karoo la, komeŋ niŋ i maŋ soŋ ka challenge kiitidulaa to wo dinkiraa meŋ, komeŋ cost aniŋ service o ɲiŋ na karoo la, i maŋ jee timmandi within 5 days o ɲiŋ kono, i naata naa kalaa loo i la petition o kaŋ, i ye a jenkendi kara la, ko a te jiibee la Gambia la kiiti buŋolu bee la keebaa baa ɲiŋ to. Ka continue komeŋ ko ɲiŋ meŋ keta komeŋ petitionoo ɲiŋ ti, i ko i ye a wulindi jumaa le kamma, wo lemu i ko peresidaŋo meŋ kartoo fayita a ye. Bari komeŋ a maŋ kalindi foloo, wo le ye a tinna i ka a kumandi peresidaŋo meŋ kartoo fayita a ye, president elect, komeŋ moolu ye meŋ tomboŋ. Meŋ a bota patiyo meŋ to, wo lemu National People's Party, wo lemu NPP ti. Aniŋ fanaŋ Independent Electoral Commission aniŋ na IEC, komeŋ ɲiŋ petitionoo taata wo le la karoo la aniŋ bankoo la ministry bundaa meŋ marata tiliŋo bundaa la, i ka a fo daameŋ Attorney General aniŋ fanaŋ Minister of Justice, komeŋ ɲiŋ dinkiraalu meŋ ka fo teŋ, ɲiŋ moolu meŋ ŋa i fo teŋ, ɲiŋ kiitiyo kosita wo lelu kaŋ puru i si diyaamu a kuwo la. I ko United Democratic Party wo lemu UDP ti, i ye tuumiroo laa ko December tili 4, ɲiŋ peresidaŋ karte fawo meŋ keta teŋ, made with fraud, komeŋ ɲiŋ a keta ɲaameŋ aniŋ tappaleyaa niŋ jenkoo wo le keta. Wo kamma la, and the Supreme Court, komeŋ niŋ i naata a jiibee a ko Supreme Court should declare, wolu ɲanta meŋ ke la, wo lemu doroŋ ka a yitandi Gambiyankoolu la ko the said election, komeŋ i ka ɲiŋ karte fawo meŋ fo teŋ a la resultoo, komeŋ meŋ sotota jee to ka a taa ka a tuutuu ka a ke feŋ ti a kana kummaayaa koteke, komeŋ bayiri suuɲaaroo niŋ tappaleyaa wo le keta a kono. Ka continue hani bii ko the Supreme Court on the 28th December, ate ɲiŋ kiiti bundaa kiliŋo ɲiŋ to, ate wo kari kiliŋo December tili 28 la, seriŋ saŋo kono, komeŋ i ye bayiroo meŋ ke ɲiŋ petitionoo la, komeŋ ka a fo ko that UDP i maŋ naa ka comply Rule 11 na election petitionoo la ruloolu teŋ, komeŋ a ɲanta ka taamandi ɲaameŋ. I ko ɲiŋ lookuŋo dati foloo la, meŋ tambita teŋ ko UDP i naata naa kayitoo dila koteke ka kanindiroo ke, i naata jiibee puru ka murunkaŋo ke, ka jiibeeroo ke kiitidulaa ye ɲiŋ decisionoo meŋ taa December karoo tili 28 la, kunuŋ has dismissed also, komeŋ i ye ɲiŋ fanaŋ taa le i ye a bayi, a la applicationoo ɲiŋ meŋ i ye a ke, UDP ye applicationoo meŋ ke, i ye a taa le i ye a bayi, aniŋ fanaŋ ka a je ko ka yitandiroo ke ko that it cannot review its earlier decision. Komeŋ itolu ye meŋ fo, i te muru la a kaŋ puru ka wo jiibee ko ka naa a laa kote ɲaama ko i ye meŋ yitandi UDP la lawyer la. So i ye kuwo ɲiŋ ka faa wo le to. I tuŋ saayiŋ kibaaroo danta wo le to. Saayiŋ muŋ ne mu kuwo ti doroŋ, UDP a tuta wo lelu bulu, niŋ i be lafiriŋ fanaŋ, niŋ dinkiraa kote be i bulu, i si continue noo daameŋ to, i taa ɲiŋ kuwo challenge jee to, puru ka a je ko i lafita meŋ na, tooɲaa ye taama jee to. Bari Gambia, wolu ye Darboe a kuwo to le, na tiliŋo bundaa, wolu ye a yitandi i la ko i te a ke la bii, i te a ke la saama, bari itolu ye meŋ fo ko i boyita daameŋ, wo le ye a tinna i te a ke la. So, wo le mutariŋ Hassan B. Jallow aniŋ a la dooɲoolu mennu be ko judge koteŋ naani. Wo lelu ye taaroo ke ɲiŋ kuwo la. Komeŋ Mama Kandeh ka meŋ fo ko moo luulu, wo lelu ye Gambia diŋolu bali, Gambia diŋ 400,000 mennu ye kartoo fayi Gambia bankoo kaŋ, i la ɲantoo la puru ka i lamoyi a la puru duniyaa bee si a loŋ meŋ keta ɲiŋ peresidaŋ karte fawo meŋ tambita teŋ seriŋ December tili 4 la. Mama Kandeh komeŋ ate ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ maŋ ke safeerilaa la safeeroo ti, komeŋ ŋa wo baŋ ne, saayiŋ m be analysoo la. Saayiŋ komeŋ kuu meŋ be wo ɲaama, niŋ a ye a tara saayiŋ UDP ye ɲaa kote soto, i ka a fo meŋ na alternative way of pursuing this, ŋa a je ko hani bii i la right lemu, bayiri politikoo lemu. Politikoo, you never retreat, you never surrender, you never back up. Always you forge ahead, you go front puru ka muŋ ke, to challenge your opponent. Because if you don't challenge your opponent, niŋ i maŋ i la opponentoo ɲiŋ, i maŋ loo a fee, i maŋ a jaakaarloo, komeŋ suruwaalu ka meŋ fo, Mandinkoolu ko, ka loo ka ali ɲaa tiliŋ ɲoo la, ka a je ko alitolu karafuloo, jumaa le be tooɲaa kaŋ. Niŋ i maŋ paree wo la, ite buka kuu maa noo. Niŋ meŋ haaɲita puru ka loo a ɲoŋo fee, a ka diyaamu, moolu ka a la kumakaŋo moyi, moolu be tooɲaa dii la wo la, wo Spanish ka a fo meŋ na razón. So, wo kamma la, UDP, n be ŋa a loŋ meŋ na, since day one onset, i namaŋ give up kuu la. Duŋ, i buka subdue i la right kaŋ, i buka sila fanaŋ. Ŋa a jiike ko, anyway, komeŋ luwaa le mu, luwaa la buuɲaa kaŋ, i maŋ lafi puru ka kuu ke meŋ aniŋ luwaa maŋ taa. So, wo le ye a tinna, ɲiŋ procedure be follow kaŋ, bari luwaa bundaalu le be keeriŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuu siifaalu la. So, i ye wolu bee konkoŋ ne. Now, in the Gambia, they have exhausted from all those procedures. So now, bari ko ECOWAS court ɲiŋ, wolu maŋ jurisdiction o soto puru ka Gambia wo banku kote la members kote la election o ɲiŋ ka taa ko, wo kiitiyo taa wo la. But human rights, aniŋ fanaŋ tapaleyaalu niŋ kuu koteŋolu teŋ, ECOWAS si wolu kiitiyo ke noo le puru on behalf of UDP, bari ɲiŋ mu feŋ ne ti, i ye i la right le table ta fooroo to. So, kamma la i si sue noo wo la le, ko ka a je ko, i la right, i ye i bali wo la, itolu ye a je ko, itolu le kaɲeeta ɲiŋ karita fo meŋ tambita teŋ. So, wolu si tooɲaa landi noo le. Bituŋ, tooɲaa ɲiŋ niŋ a landita, jeroo keta feŋolu la, mennu, the content of the petition, niŋ a taata, it is public domain, komeŋ fo ka bo kiitidulaa faŋo la karoo la, moo bee be a loŋ na ko those are authentic, wolu maŋ ke any malicious feŋ ti. Bari niŋ i naata kuwo doolu la safeeri feŋolu to, ɲiŋ social media saayiŋ, meŋ there are some, you cannot authenticate them because of what? Saayiŋ m be temboo meŋ to, any person can manipulate anything to go viral. People will believe that it is authentic, but whilst it is not. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. M baadiŋ Gambiyankoolu, komeŋ ɲiŋ kuwo danta wo le to, UDP, anyway, they were disappointed. They have already said that. But the next step they are going to take, they haven't mentioned that. So, m bi naa ɲaato domandiŋ, kibaari kote la, m si naa meŋ futandi ali la, ɲiŋ segment kiliŋo ɲiŋ meŋ be a kaŋ teŋ, niŋ jinkuloo bota a la. Yoo, m baadiŋolu, hani bii ŋa continue kibaaroo la, m be meŋ karaŋ kaŋ le, meŋ bota Standard newspaper. Ɲiŋ doo fanaŋ bota kiitidulaa le ko only a week, lookuŋ kiliŋ i ye wo le dii state, wo le mu bankoo la moolu mennu be ɲiŋ kiitindi kaŋ, meŋ be ko Saul Badjie aniŋ doo koteŋolu, ko lookuŋ kiliŋ i ye kayitoo samba naŋ meŋ i be charge la meŋ na, charge sheet o ɲiŋ ka a samba naŋ kiitidulaa ɲiŋ to. Meŋ ye ɲiŋ safee ate kee kiliŋo le mu Standard la reporter meŋ ka taa kiiti bundaa to, i ka a fo meŋ ye Bruce Asemota, meŋ be a karaŋ kaŋ Lajja Adama, AIR Radio saalu saatewo ɲiŋ kono. Ŋa continue, Justice Zainab Jawara Lami, ate le be siiriŋ ɲiŋ kiitiyo kunna High Court Banjul, a ye order dii ko, State Law Office, komeŋ bankoo la luwaa meŋ be looriŋ a kunna ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ na ɲiŋ kiitiyo, ko i si naa, i ye kayitoo dadaa meŋ be charges o ti, komeŋ i bi naa tuumiroolu meŋ laa la ɲiŋ moolu kaŋ meŋ be ko Saul Badjie, Major Landing Tamba, Warrant One Musa Badjie, within a week, komeŋ lookuŋ kiliŋ kontoo kono ɲiŋ moo saboolu, i ye charge sheet o ɲiŋ dadaa, i ye a samba naŋ kiitidulaa to, i be kiitindi la meŋ na, i ye lookuŋ kiliŋ, i ye wo le dii, i ka a fo meŋ na State Law Office ɲiŋ na, wo le mu bankoo la karoo la meŋ be looriŋ puru mansakundaa ye, puru ka ɲiŋ moolu taa ka i kiitindi. Justice Alami, komeŋ ɲiŋ musoo meŋ mu Justice teteŋ jee to ɲiŋ kiitidulaa, a ye made this order, a ye ɲiŋ kaŋo dii kunuŋ ne, kunuŋ waatoo meŋ na a be siiriŋ ɲiŋ kiitiyo kunna, Waatoo meŋ na, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ moo saboolu mennu ye samba naŋ, a ɲaatiliŋo la by the state seeking wala bankoo la kiitindulaalu wolu ye samba naŋ mennu be itolu kiitindi kaŋ, kiitindulaa ɲiŋ to. Meŋ dante, ko be meŋ ɲini kaŋ wo le ɲiŋ ti, court to grant puru kiitindulaa si naa naa soŋ i la applicationo la, ɲiŋ moolu i si naa naa ke detain, komeŋ detain them legally, komeŋ i si i muta, komeŋ luwaa la siloo la, a maŋ ke komeŋ poliisoolu le be i muta la doroŋ i ye i tu laa la jee to. Bari i si naa muta, court si naa naa kaŋo dii ko i ɲanta ka sii Mile 2 Central Prison o ɲiŋ to fo janniŋ i la kiitiyo ɲiŋ be ke la waatoo meŋ na i be tara la jee le to. Wo kamma la, state representative, komeŋ bankoo meŋ be looriŋ a ye, i ka a fo meŋ na Senior State Counsel, wo le mu lawyer ɲaatonkoo, wo le mu Patrick Gomez ti, ɲiŋ ye kalamutandiroo ke court la ko that it needed, komeŋ suula kuwo la, i be sola la meŋ na, wo le mu tili 19, wo le mu kari saba, puru to conduct investigations, wo le mu puru i si naa naa duŋ ɲinnu la kuwo kono ka kisikisi kendeke, komeŋ tuumiroolu meŋ laata i kaŋ niŋ i naata kuu jawoolu meŋ baara te la ɲiŋ moolu mennu i sobita ko itolu le ye a ke. Wo kamma la ɲiŋ presiding judge ɲiŋ, judgeoo meŋ be siiriŋ kuwo ɲiŋ kunna, Zainab Jawara Alami, a balanta ko state counsel ye meŋ fo, a ye meŋ kaniŋ kiitindulaa to, ko bari give the state 1 week, a maŋ soŋ ɲiŋ ye tili 19 fo, wo le mu kari saba ti. So a naata naa muŋ ne dii la, 1 week, lookuŋ kiliŋ. A wo le dii la ko ɲinnu si i la kisikisiroo ke, i ye fayiloo daa, kayitoo daa, chargesolu la karoo la i be tuumi la meŋ na puru i si kiitindi noo, if any against the suspect, komeŋ niŋ a tara komeŋ itolu ye a je le ko ɲiŋ moolu, tooɲaa i ye meŋ fo i baarata wo le la. Wo kamma la, i naata naa kiitiyo ɲorindi, ɲiŋ keesi ɲiŋ, wo be kaaɲaŋ na luŋ jumaa la feŋ be ɲiŋ karoo meŋ kono, a tili 24 January 2022 ɲiŋ saŋo kono. Ko it could be recalled, komeŋ hakiloo bulandi ko, that the suspect, komeŋ ɲiŋ moolu mennu sobita i la ko i ye ɲiŋ kuu jawoo ke, had been detained at Mile 2 Central Prison, komeŋ hakiloo bulandoo la ko ɲiŋ moolu mennu be sobiriŋ ko itolu le baarata ɲiŋ kuwolu la, i be poliisoolu la maraloo koto, i be luwaa la maraloo koto, na Central Prison o ɲiŋ to meŋ mu Mile 2 ti, meŋ taa more than 72 hours. So, wo le ye a tinna i ye i samba naŋ kiitiyo ɲaatiliŋo la, bari luwaa ye meŋ fo, 72 hours wo le maximum ti poliisoolu niŋ i ye i muta ka i duŋ, i sindi dulaa kiliŋ. Niŋ a bota wo la, i ɲanta taa la kiitidulaa, so saayiŋ i la kuwo ɲanta tara la kiitilaalu le bulu, wo lelu be a handle la, wo kamma la, wo lelu be order dii la koteke, puru i taa sii jee to remand. Wo kamma la le ko, i ko ɲinnu i tarata ɲiŋ dulaa to 72 hours, i maŋ naa naa kiitiyo ɲaatiliŋo la. They were arrested before, ko appearance since they were arrested. Kabiriŋ i ye i muta. Ka continue ko niŋ i ye a jiibee, bankoo, wo le mu state ti, ka jiibeeroo ke feŋ na, proper, wo le mu i si naa naa deedaaroo ke feŋ na fayiloo meŋ aniŋ application o komeŋ kanindiroo la, puru muŋ na doroŋ ɲiŋ moolu mennu sobita i la teŋ, ka a je ko to be arraigned before the court, puru i si i samba naŋ kiitidulaa ɲaatiliŋo la and have them properly remanded, komeŋ i si naa naa si i samba noo ka i sindi remand, a ɲaa la ɲanta ke la ɲaameŋ, komeŋ i si tara prison custody, wo le mu i te tara la poliisoolu la maraloo koto, bari i si tara bankoo la prison na maroo koto, komeŋ wo le ye a tinna i ye i kaniŋ ɲiŋ na. Kiitidulaa ye i kaniŋ wo la. Ka continue the suspect, komeŋ i sobita moolu mennu na teŋ, suspect who arrived, mennu i bota naŋ bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ Equatorial Guinea, daameŋ were screened, naata i ye i jiibee le on their arrival, wo tumoo i be futa kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo kamma la were arrested. I naata naa i ye i muta wolu to, had been under custody, i be maraloo ɲiŋ koto, niŋ i naata a jiibee on suspicion, komeŋ i sobita i la ko of their alleged involvement, komeŋ i ye tuumiroo meŋ laa i kaŋ ko i daa bulata kuwolu kono mennu be ko moo faalu, waatoo meŋ na of the former Point managing director, editor rather, meŋ keta Point newspaper, i la managing editor, meŋ ke i la newspaper arrange Deyda Hydara, aniŋ fanaŋ the arson attack on the Independent newspaper, Independent newspaper fanaŋ meŋ ye a jani. So, niŋ ko i daakunta ɲiŋ kuwolu le to, so, i ye i tuumi walla i ye i muta Wo le la. So, m bi naa ɲaato domandiŋ, kibaari koteŋ fanaŋ na. So, ali kana taa daa wo daa, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama le, AIR Radio Spain bankoo kaŋ, sali saata kono. Yoo, hani bii baadiŋolu, ŋa continue kibaaroolu la. Ɲiŋ doo fanaŋ a bota Standard le, ko n na député karte fawo, i ye a londi April karoo tili 9, i ye a londi wo le kaŋ. Kibaaroo ɲiŋ a moo jamfa baake, so n si wo lafaa ɲiŋ kibaari fuloo kaŋ, ɲiŋ segment doo daŋo to. Ɲiŋ miŋ ye a safee wo le mu Umi Bojang ti. Ko Independent Electoral Commission kunuŋ ye kankulaaroo ke ko that it will conduct, i bi naa taamandiroo ke la bankoo la député karte fawo ɲiŋ na Saturday, sibiti luŋ, April karoo tili 9 la ɲinaŋ saŋo kono. I ko IEC ɲiŋ karte fayi koridaa ɲiŋ, meŋ marata n na karte fawo ma, i naata naa meŋ fo ko, i ko nominationo, puru candidate moolu mennu ɲanta ka loo puru electiono la, ko a be dati la, niŋ i ye a jiibee karoo tili 5 ka taa karoo tili 13, wo le mu March karoo ti, komeŋ saŋo la kari luulunjaŋo. Ko niŋ i ye a jiibee fanaŋ, 2020 ɲinaŋ saŋo kono, ka bo teleŋ 8 soomandaa la ka taa fo teleŋ 4 wuraaroo ɲiŋ na, ko at its regional offices across the country, komeŋ bankoo kaŋ, i la IEC officeolu be daameŋ, ɲiŋ députéolu mennu i be loo la tundoolu mennu kaŋ puru mennu ɲanta ka kartoo fayi, i be nominate la dinkiraalu mennu to jee to. Ko where nomination papers will be available, komeŋ i la nomination kayitoo be soto la jee le daameŋ i ɲanta ka a fill from, a be soto la kabiriŋ ɲiŋ karoo meŋ ka naa teŋ February tili 4, moo wo moo si a taa noo le. Meŋ lafita loo la puru i ye taa a fill, puru i si naa i nominate noo ɲaameŋ niŋ i qualifyta, i si naa loo ɲiŋ député karte fawo ɲiŋ to. Ko election house, wo le mu n na karte fayi koridaa ɲiŋ, a ye meŋ fo, wo le mu campaign period ɲiŋ, campaign wuccoo ɲiŋ for the election, komeŋ ɲiŋ election ɲiŋ na, a be dati la, niŋ i ye a jiibee March, January, February, March. A maŋ ke saŋo kari luulunjaŋo ti, saŋo kari sabanjaŋo ɲiŋ fonkoo be ke la wo le la, nominationo be ke la February kono, saŋo kari sabanjaŋo tili 13, wo le be ke la candidateolu la nomination luŋo ti. I la IEC ye meŋ dante ko nomination of the candidates for election will start, komeŋ a be dati la wo le la, ka bo tili 5 la fo tili 13 la March, saŋo kari sabanjaŋo, soomandaa 8 o'clock. Wo tumoo kono, saŋo kari luulunjaŋo, bari March mu March le doroŋ, January, February, March, wo mu saŋo kari sabanjaŋo le ti. Komeŋ i la, a ye a yitandi ko ɲiŋ fanaŋ ka taa 4 PM, ka bo teleŋ 8 soomandaa la fo wuraaroo teleŋ 4, regional officeolu to, bankoo muumewo bee kaŋ, where nomination papers will be available. Bari nomination papersolu de, wolu be soto la janniŋ a be sii la, komeŋ kari meŋ ka naa teŋ a tili 4, i be wo kayitoolu be samba la wo dinkiraalu to le. Moo wo moo lafita ka loo, i si loo noo le, i si taa jee i be kayitoo soto la ka bo February karoo tili 4 la, so ka bo wo to le mu March karoo, saŋo kari sabanjaŋo, ka taa fo tili 13njaŋo, ka bo tili 5 la ka taa tili 13njaŋo la, nominationo si ke noo. Ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ election house ɲiŋ, campaign period meŋ i ye a fo ko ɲiŋ be ke la, niŋ i ye a jiibee, for the election will commence, komeŋ a be dati la March, saŋo kari sabanjaŋo, tili 17. Tili 17. A be baŋ na tiloo, karoo meŋ faŋo kartoo ɲanta ka fayi a la, a tili 7. Tili 7, tili 8njaŋo ye ke foɲoluŋo ti, tili 9njaŋo ye ke karte fawo ti, komeŋ i dalita a ke la ɲaameŋ. Bari i ka one day off, i ka wo le dii after the campaign, ɲinaŋ saŋo kono ɲiŋ be ke la wo le la, m be ɲiŋ karoo meŋ kono, kampaaɲo be dati la March karoo tili 17. Ka bo wo to fo April karoo meŋ kartoo ɲanta ka fayi a la, a tili 7 la, a saamoo ye ke foɲondiŋo ti, a sinindiŋo kartoo be fayi ɲinaŋ saŋo kono. I ko n na ɲiŋ karte fayi koridaa ɲiŋ ye kankulaaroo ke ko, that the following persons, komeŋ moolu mennu be ne to fo la, have been appointed, i ye meŋ taa puru ke returning officer ti, niŋ i ye a jiibee in the various regions, komeŋ administrative area, wo leŋ i la election officer be daameŋ to, na bankoo la marali dulaalu meŋ be santoo la, wo leŋ miŋ too ti, komeŋ Suleiman Joof, wo be Banjul saatee baa le kono, na capitaloo ɲiŋ. Joseph Colley, wo le marata Kanifing ma, Robert Anthony Secka, Brikama, aniŋ Essa Balde, wo mu Kerewan Badibu, aniŋ Lamin J Jadama, Mansa Konko, aniŋ Amadou Tall, Janjanbureh, aniŋ Lamin Cham, Basse. So, ɲiŋ regional administrative area le ti teŋ, ŋa ɲiŋ meŋ too fo teŋ, wo lelu be mara la ɲiŋ karte fayoo la kuwolu la, i ye meŋ dante, komeŋ ŋa a loŋ, hani i ye falindiri, maamiri ye falindiri ke, astafurulahi, bari komeŋ foloo taa ɲiŋ moo je meŋ keta presidential karte fayoo ti. But anyway, a si ke noo, because n ka toolu moyi, meŋ moyi, n dalita i moyi la le. So, wo kamma la, mbaadiŋolu, wo fanaŋ danta wo le to, so, miŋ na n be daŋ na jaŋ ɲiŋ segment doo to, bari n ka a kuntuŋ kuntuŋ ne, niŋ a siyaata, moolu buka naa wakiili ka a bee karaŋ, wo ka a bee lamoyi. So, n be daŋ na jaŋ, ŋa naa ɲaato domandiŋ puru ka doo kote fanaŋ samba ali ye naŋ meŋ be dendiŋ kibaaroolu la Gambia bankoo kaŋ.